Malawi, Camera. Nkulu yu dzina lake ndi Peter Sambo uchanayimba nyimbo yakuti nkulu ameneyu anali woimba za gospel koma pano pakuti wasiya ndithu wayamba kuchita ife ndikabanga uja komanso pano iyi video number 2 afuna ang'alule nkhani khuza ndi ndale akuti sasiya ndipo mpakana zinthu zirasintha komanso wayankhaso chifukwa chimene anthu amang'alula akapita kunja akapita kunja kuyamba kung'alula sang'alula ku Malawi yayi chifukwa chimene wachiyankhaso kuti anthu amatero chifukwa cha zakuti. Guys, thank you so much. Malawi and Camera stimumvere kuti nayenso ukabwera ndiyo tane. Peter Sambo. Kwachema. Yes, Malawi. Tikambiranenso tulero. Ndipo sindikusiya mpaka zinthu zisinthe. Sindikusiya kukamba mpaka tione kuti zinthu zikusintha. Otherwise, Malawi tidzikhala upanga mpaka zinake zisinthe. Wina wakana ndifunsa funso kunena kuti kodi chifukwa chani mutatuluka dziko la Malawi ndi pamene mwayamba kunena zinthu chilungamo kuchikutuluka mpaka mapano. Ndiye ndinamuyankha kunena kuti komanso ndimuyankhe pano kuti nthawi imene Kamuzibanda amalimbana ndi atsamunda ku Malawi anayamba matukuko ali ku Malawi. Nthawi imene malemu Chakufa Chihana amadzayamba za matepate ku Malawi anayamba ali ku Malawi. Chifukwa ku Malawi chimene andale amafuna kupanga ndikuti munthu ukuyamba kumene kuwadzudzula ukangonena china chake chosemphana chimene akufuna iwo amakupezera timilandu topanda pake. Timilandu tosadziwika bwino kuti athane nawe kenako tsopano aliyense amakuona ngati iwo pepera. Koma ndifuna ndikambe izi chifukwa chakuti pali zinthu zingapo zimene tikufuna timasule. Ngati dziko lathu la Malawi timasulane. Tidzinena chilungamo mmene zinthu zilili. Ndiye tatiyendera tikambirane ziwiri zitatu. Tikambako za oyimba ku Malawi, tikambapo za ndale ku Malawi. Tikamba zinthu zingapo chifukwa chakuti let's correct zinthu zina zake zimene timalakwitsa tokha. Tipange correct zinthu zingapo. Ndiye lero ntchito yathu ndi imeneyi. Choyamba ndimaona video ya ma interviews aya ma HSA ku Malawi. Ababa momwe zikuchitikira maona aitana. Ndi anthu ena abwera 5 o'clock, anthu ena abwera ma 7 ma 8. Panopa ndi past 1. Koma fence yomwe yalowa mumu ndi yochepa. Ndanena kale noti ambiri amene ali panopa ndi achinyamata. Makolo mumakhala mukuti nena achinyamata sitikulimbikira tikuledzera kuba. Nkhani yake ndi yomwe ili kunokoyi achinyamata ambiri tilibe zochita. 1 million jobs tinawuzidwa ija inali nkhamakama chabe koma sinakwaniritsidwe. Kumbali ya achinyamata afende moyo ukuwawa. Tikayang'ana nkhani za ngongole za nifi achinyamata ambiri sanatenge nawo. Zinatenga ngongole za nifi ndi zikhwaya kale za ndalama zake koma achinyamata ambiri tikungokhala ma business sitikupanga. Kodi Mr. President momwe zililimu mufuna mutuuze kunena kuti 1 million jobs ija 4 months ya salary mukwanitsa? Kodi malonjezo anu aja ali kuti? Izitu ndi zinthu zomvetsa chisoni zolilisa ku mtundu wa Malawi. Anthu ambiri achoka kutali. Mukamala wa mboma chinthu choyambirira samalani miyoyo ya chinyamata chifukwa tsogolo lathu ndi lero si mawa. Mumakhala mukuona ngati achinyamata sitimalimbikira kapena sitimafuna zochita. Koma chifukwa chonena kuti zochitazo sitikupasidwa. Tichuzane chilungamo ngakhale gulu ili ababa ena kutero mene naona list yake ya ma districts onse Lilongwe apereka kandi 1000 people amene kufunika ku Nzimba 500 Blantyre choncho. Komano zimene zizolondola anthu onse kwaitana kuti bwerani pa ground
tufadza panga interview mmene ntchito zosowera ku Malawi mukayitana anthu onse kungochilengeza chiche chivakanse kuti ichi chivakanse bweretsani ma certificate anu bwerani mudzakhale pa bwalopa tufatenge anthu. That's very cheap propaganda. Komanso ndi campaign yopusa kubwera ndithu china ntindi cha anthu apondana anthu avutitsana pomwe mwasaka kale anthu amene mudziwa tatengedwa mwana wa uje msweni wa uje wakuti choncho basi. Let's be realistic. Zanzeru zimenezi kuti mpaka na anthu ma thousands kubwera pamalo chifukwa choti mukanika kupanga interview yabwino bwino kungauza anthu kuna kulimbirani makalata anu mukalimba makalata gulu loyamba bwerani anthu 100 mdzapanga interview gulu lachiwiri bwerani anthu 100 mdzapanga interview koma onse kwabweretsa pakamodzi ngati zitsiru. Ana apita skulu bwino bwino ena anyamula ma degree ma diploma mmanja ma certificate awali mmanja bwerani nonse kuno mudzapanga chani interview makhala choncho sindale zimenezo sikupusitsa anthu kumeneko kupanda zeru kumeneko. Chonde andale tisamatengana kuchitsiru tisamaonetsane ngati kuti Malawi sitiganiza. Kwabwera anthu china ntindi ndimaonera ndithu Zodiac online china ntindi cha anthu chifukwa chokuti muli maganizo ansonkhano basi muli manumo kuti china ntindi cha anthu chikabwera chonchi tipange mwakuti anthu aone manambala kuti ayi anthu amamva tikauza zochita palibe zandale ayi. Ikana ma strategy oyenera boma chonde ikana ma strategy oyenera kuti anthu mupezere anthu ma vacancy atani adzilembera akalembera pangani shortlist imene zimakhalira nthawi zonse. Palizerwa papa nde uchimfa china chake boma ndilo mweri chifukwa chokuti waja ndazi lenileni ndalama ya ndasi 5000 akupatsa ku nsonkhano kunja basi kuti vutitse tukamba tsogolo la Malawi dziko lathu kumalikonda tsogolo la dziko lathu kumalikonda Malawi kumankonda Malawi. Boma ndilo mweri iya isirufuna kubwerera ku DPP iya isirufuna chakuti atabwera wina aliyense adzapangabe zopusa zomwezo. It's stupid. Zopusa zopepera zonyasa ndale zotani anthu kumangolemera anthu omweomwewo kagulu kochepa komweko iya koma boma ndilili nyakanyaka boma ndili zopusa. It's stupid. Sisi wana makhala choncho zinthu. Malawi okomera tonse abwera liti. Pakati pa china khulupirira tonse government AI tonse ikubwera mboma tonse ipanga zokomera ife zokomera tonse ya Malawi. Sadzika ukha patsogolo koma apanga zokomera Malawi. Nzimezi kuchitika panozi. Mpaka wina anakamwalira nazo nkhani zake zomwezo. Chifukwa chokuti amafuna china chake chosiyana chimene mukufuna. Osamewala Amalawi tikulirabe achilima. Ndipo ena mana kuti ayi mutenga imfa ya chilima nkuipangitsa ndale sindale ayi. Ndi munthu amene mwina Amalawi amaganiza kuti angapange za nzeru. Pa nthawi imeneja. Tsopano munthu amene yoyo ena ake anaonetsetsa kuti asapezekenso asakhaleponso. Boma lomweri boma ndilili boma ndilomweri sili kusintha anthu akuvutika iwe abale yako akuvutika iwe abale yako akuvutika kudzina kuti boma ndilomweri ndi kuti chani akupatsa zingati zopepera ka tindalama tomwetu timasauza ndikujato ndi fojo ja boma nkumanena kuti boma ndilomweri sasinthe zinthu zikuonongeka tikuona kuona kuti chingalawachi chikagwera ku phedi nkumanena kuti boma ndilomweri ndi kuti chani. Zopepera basi. This is the right time Malawi to change. This is the time to change. Osatengera ndikubwerenzanso kuti ngayangwa kwanu, ngayangwa chipani chako, kayangotani no. Tikufuna tsogolo labwino la dziko la Malawi. Tikufuna Malawi apite patsogolo.
siri kunena misewu yokha no anthu sadya chitukuko cha misewu inde misewu ndiyofunikira chifukwa imabweretsa katundu mdziko anthu sadya chitukuko cha misewu ngati mthumba mwa munthu mulibe ndalama agula bwanji galimoto kaenda pa msewu paja agula bwanji mafuta ngati munthuyo munthu akulandira 400,000 pa mwezi ndochepa akulandira 400 eyo tinene mulilongwe momuja amene akulandira 400 eyo ndochepa kwambiri ndiye uganize kuti rent mulilongwe imakhala bwanji kuti ukapeze nyumba yabwino bwino rent minibus ndalama zingati pano chapter ngonena kuti 2000 kuchoka ku 49 kupita town iwe kulandira 400 pa mwezi 2000 kupita 2000 kubwera that's 4000 pa tsiku 4000 times 30 4 times 3 ndi bwanji that's 12 ndiye kuti 120,000 kupita transport rent sunachotsepo school fees ya mwana sunachotsepo chakudya sunachotsepo kuthandiza makolo kumudzi sunachotsepo nchifukwa chake anthu mboma akuba ndalama chifukwa chake anthu akuba ndalama chifukwa chokuti kandalama kamene akupatsidwanso sikukwana nde wina adzire boma ndilomweri boma ndilomweri kuti things have gone wrong tinene chilungamo zinthu zaonongeka sitikuloza chala munthu mmodzi tikuloza chinthu chonsecho the whole organism of government has failed ndi chifukwa chake winako upeza kathuta mbala kathukwacha nkumanena kuti ayi izizi tisasinthe koma tatenti yese kukonza tikonza chani pene pajapo galimoto ngati yaonongeka injini umangogula injini ina nkuikamo koma ngati yaonongeka injini gearbox clasher ndi zina zambirimbiri umadziwa kuti mtengo wokonzesera zinthuzi nchimodzi wotse kugula galimoto nyowani ndati pano pa Malawi yafika poti kugula galimoto nyowani tingogula ina tisanyengererane tigule ina tisinthe zinthu zisinthe siri kunena kutinso amene abwereyo akhala ndi a very perfect plan yokonzera zinthu koma at least amene akubwera aonetsetse kuti amalawi tikutha kugula zinthu very basic things chakudya nyumba yokhalamo basic needs ya pamoyo wa munthu zizikhala kuti ali nazo zinthuzo tikamakamba za misewu zikhala secondary kuti ayi koma ndili galimoto mansewu sikukoma muli mapoto umakamba zimenezo that's secondary the first thing ndikukhala ndi ma basics amoyo kodi ana andipogona kodi chakudya chilipo nyumba apa kodi kusukulu anawo akwanitsa kupita zinthu zazing'ono zokuti aliyense mmalawi amene amapereka msonkho choyamba kupanga nchokuti mmalawi amene amapereka msonkho akhale ndi zimenezi zitatu basic needs pamoyo wa munthu nkukanika kupatsa anthu ma basic needs nkumana liboma ndilomwere iwe mutu kugwira iwe ndale zalwa kumutu mpaka nofika point yoti kumangoona kuti aliyense mchitsiru tidzingodyako ndalama imene tikulandirayo for akupatsa ndalama pang'ono onyamula chikwanje kukhapa anthu kwina kwake wopusa kwa basi stupid ndale zomangokhalira kunyengererana iya chifukwa chokuti ndi abwana inu president si bwana president ndi wa ntchito wa amalawi amene anakavota nkumpatsa ntchito tayang'anira chinthuchi tayang'anira ni chinthuchi president ndi wa ntchito wathu ndiye vuto ku Malawi timampatsa no munthu ujano mphamvu yochuluka kuposa ntchito yake mphamvu yochuluka kwambiri for what tikumvana koma let's be serious let's be realistic tiye tiganize mwakuya chifukwa ndibwerezaso kunena kuti ngati iwe sikuyendera chifukwa chokuti bomalo mmagwirizana mmamvana ndi bomalo it doesn't mean aliyense zimuyendera chimodzimodzi don't look at your own personal needs kaye uyang'ane kodi gulu lonse likuti chani
kodi anthu onse zinthu zikuyenda. Kale timabwerekana ndinana naso mbuyo mukunena kuti kale timabwerekana 100,000 ukhala ngati okay sasa ndipatsa liti okay tenga iyi. Pano pandanu ungapita ku nyumba kwako koza tandibwereke 1 million angakupatsa. Even andalama awo ziwavuta. Alephera kulipira antchito awo. Andalama awo. Ndio kuti chani we. Mawu kuti boma ndilo mweri tachotsani zimenezo zopusa. Amalawa kuvutika, amalawa kufa ninjala. Take it out. Take it out. Remove that statement. It doesn't make sense at all. People are dying in Malawi. People are not eating in Malawi. Koma yako kwa tuko. Tiye ndidziganiza mwanzeru. Tiye ndidziganiza zinthuzi mwanzeru. Osamango supporta mopanda zeru. Zizati potatoka patsogolo. Understand me when I'm saying that. Zizati potatoka patsogolo zimenezi. Ndino amalawa nzanga. Tiye ndiganize bwino. Zisankho zikubwera. Ina ndili naye umvotera. Ndili naye wanga. Ndipo ndinazo zifukwa zimene ndinasankha munthu amene yoyo. Ndili nazo zifukwa. Kuli bwino ndisankhe munthu amene ndikudziwa kuti anachita zakuti anachitako bwino koma apa analakwitsa patha konzeka. Komano uyu wang'amba zinthu waononga zonse zingotani zingolakwika. Ndiyeno pa zinthu 100 zimene wachitapo wapangako 10 zabwino zolondola. Amene yosulingwa bwino ayi. Ola ili kampani. Akakhala kuti CEO zinthu siziyenda bwino amamchotsa. Ola uli mpira omwe. Akangopeza kuti coach manager sizikuyenda bwino amamchotsa. Ku Man U, ku Arsenal, kaya ndi ku Bullets, kaya ndi Wanderers. Akaona kuti sakuziyenda bwino zinthu amamchotsa. Timathamangira bwanja akumpira aja osathamangira wa dziko. Iya Bob Mpinganjira sayendetsa bwino. Iya ikhala ngati uyu pasuwa sakuyendetsa bwino. Iya ikhala ngati wakuti achokepo tipeze coach wina. Chifukwa chati timanena kuti tipeze coach wina. Chifukwa chokuti wakanika kuyendetsa timu. Ndeti kuti iyi president wapano wakanika kuyendetsa Malawi. Bwanji tinchotse ngati wakuti muja. Zusiyana pa. Professor Arthur Peter Mutharika ngati kunchotsa mboma. China chikancha. Panachika mademo chifukwa kuti anthu they were not satisfied. Komanso anthu anauzidwanso ma information ina ndi ina yolakwika. Ayi uyu akulononga zinthu. Tendi nchotse ife tichita bwino. Kudzango paliratu enawo. Bwanji kochi, bwanji titenge kochi okuti watifikisa kwa AFCON. Atakalephera kwa AFCON chabwino. Komano uyu mabedi uyu. Takanika naye watikanika mabedi. Mabedi akukanika ndi kufika kwa AFCON iko. Bwanji meke mwase uja. Nzomwe tukamba atu. Tate ndikonzeka dziko kathu. Mwachikondi. Tidzikondana. Mwachikondi ndithu ngati chikondi chopalibe nenani. Chifukwa zinthu kumene zikulowerako. Zitachitika mademo anachitika nthawi imene Professor Arthur Peter Mutharika amachoka mboma. If I remember very well. Pano paja mwaziri umakhetsedwa. Anakakhala president wapuma. Wonena kuti ine sindikufuna, ine boma ndiliri, ine ndiye bomalo. Pana kakhetsedwa mwazi ku Malawi kunakavuta. Koma mkulu uja anaganiza kuti yaye. Simati ndulakwitsa. Tengani. Mavuto okaoka. Makontrakt mboma. Kumangopatana ndi iwe nisoni wanga tenga contract, iwe ndi mwana wanga tenga contract. Mpaka kufika nthawi kuti ma passport ku Malawi nkuvuta nkumakanidwa maiko ena. Chifukwa ma passport akupangidwa machangu. Ena ake awina contract imene kuti. Vuto ndi director Kalumo. Msaname. It wasn't Kalumo ku immigration kuti. Ngaduna mani nani. It wasn't Kalumo. It was because contract mnapatsana pachibale kwina kwake. Anatenga contract amafuna kuti kumene apitako akapanga ndalama machangu zambiri. Nkuiza cheap materials.
tende tikonde dziko lathu Malawi, tipange zisankho zolondola chonde. Let's make the right decision panopa, kulibe nsumawa chonde panopa, tipange ma decisions olondola, zisankho zolondola. Posankha apapa, kusankha ndithu September akubwerayo, tisankhe ndi mkwiyo, tisankhe tikukhalitsa bwinobwino umphawi umene tauona uja, tisayiwale chifukwa chati mahanda auti timene amatipatsa ndale. Let's remember, ili ndi dziko lathu silidzasintha, dziko ndi lomweli, koma boma si lomweli. Tisinthe chonde, tisinthe. Wina kuti ayi mmaoneka ozindikira kunjako, ndikuona comment yanu hapa. Eya, chifukwa chake Kamuzu anayambiranso kudzudzula boma la azungu atatuluka kaye, chifukwa mmadziwa kuti mummanga. Simmathamangira kumanga munthu, akangodzudzula munthu mwamanga. Mwakapanga malamulo mpaka naye saibalo chakuti kuti anthu adzikanika kunena zenizeni zimene zikuchitika, anthu amangike. This is so wrong. Tikuyenera kuti tisinthe dzikoli. Akuti nde pali kunyozana kwa Malawi. Akuti mumaoneka ozindikira. Ozindikira ndinuyo. Iwe ndi ozindikira iwe. Ukanika unena zonse zulakwikazi, iwe ndi ozindikira. Uopa cha? Ine sindikuopa, ndikunena zimene ndikuziona, ndikunena zimene zikundiona. I'm talking about the corruption that is at the highest level of government in Malawi. I'm talking about the corruption at the police service. I'm talking about zosezo. Munena cha? Munthu ngati amata kundisha OC kuti antulutsa wina wake munthu ali ndi mlandu, nde munena chani? What kind of security do we have in Malawi? What kind of security do we have? Ngati kuti boma lakukhwefula chilichonse alesa apanga zimene afuna. Ngati pachongolero ikukhala ngati kuti ndege ili pa autopilot, pilot akamwa madzi kuseri. Alesa ngalowe mmene muja angogwira mabarani yake. It doesn't work like that. Siza nzeru zimene zikuchitikazi. Let's be realistic, let's be straightforward. Madzi aende chilungapo chene ngati madzi. Madzi akenso ansinje wa Shire ndi Zambezi. Let's love our country. Tende tikonde dziko lathu. Ndachoka uku ndikufuna ndilowe kwina. Anthu amene mapanga promote ma shows ku Malawi ndimadziwa kuti ambiri ndino mmakhalanso kuti mwalandira ndalama ku ndale, kaya ndikuboma, kaya ndikuchipani. Pakati apo panachitika show ya Burning Spear. Ndikuyamba izi fani makambirana ndi some of the artists ku Malawi, ena they are abroad, ena ali ku US, ena ali ku Germany. Show inachitika, Burning Spear kubwera ku Malawi. Mukanene zona inu Lawi akakhale supporting artist wa Burning Spear zikugwira apo pene. Zikugwiriza. Kwa Malawi ndifana kuseketsa kwambiri. Ndati zinthu zina zimakuchitika kuponderezana, ndikulowa ku nyimbo tsopano ku music, kuponderezana. Mukuchita kudziwa kuti ku Malawi kuli Blasto, mukudziwa kuti ku Malawi kuli Trumel, mukudziwa kuti ku Malawi kuli Tough Lions, mukudziwa kuti ku Malawi kuli chani a reggae nene kuti ngati audience ya Burning Spear ya reggae. Sungakantengere Guinness kokamwika pa stage ndikuti chani. Are we serious with our artistry? Are we serious with our art? Kuponderezana kumene koko. For instance, titane gulu chuko kwambiri la gospel ku Malawi. Muitane Israel Houghton, okay? Ron Kenoli. Ndikuitana Kamuzu Barracks singers uli kampange support yoja. Muli serious inu? Kulibe anthu oyimba nyimbo ngati nkulu amene uja. Audience yake imene ijayi. Simungatenge poka mwala kachala kukamwika pamene panja. Praise umali kukamwika audience ngati imene ija. Nchimodzimodzi kuti ku Malawi kobwera 50 cent. Ndikutenga ma blacks kwayika pene pachana kaimbe. Mutu wanu kugwira. Iwe promoter mutu wakugwira. I know utaona kuti I am looking at the numbers. It's not about the numbers bwana. It's about audience imene kufuna libere kumene kuja. So pano mukampatse artist amene akubwera kuchoka kunjayo 50 cent. Audience ya reggae ya ma blacks. Amvanapo.
si anthu adzingokhala nkumangodikirira ma black seal. Tikonze zinthu, let's correct zinthu zimene zikulakwika, let's correct tikonze zinthu. Ndili ni mpato olankhulira pano, wina sakandisumira mwachangu nkukangonjatidwa zosadziwika bwinobwino. Ndife anthu oganiza kwambiri Malawi, azeru swambiri. Nimawerenga maposta anthu ambiri pa Facebook paja, anthu azeru makangati ku Malawi aliyense ngo anzeru, ndipo ndizoona aliyense ngo anzeru. Koma nzeru zathuzo zima zatipeta tikafika pena pake, chifukwa chokuti we become biased. Timamba kuganiza kuti tsopano ndikati ndawanena achakwera sanimanga mawa, koma kumene konkudziphera ufuruko ndikuti mukuwapatsa mphamvu yambiri yokuti adzikumangani, adzingotimangabe chifukwa choti talankhula chimene chili kumtima kwathu. There is freedom of expression. Freedom imene panopa kulibe dziko mathumu. Inu simunaona kwa America anthu amata kumunena Donald Trump, kumunena mnamva kuti amangapo anthu oseachi. Kwati konde kwatani? Kadziko kotere basi tidzingomangana kuthana basi yayi kuchititsana mantha. Iya isunga nene Richard Chimwendo Mpanda ndarumangiro azazi. Umene ucha ndi udindo wake. Ndipo timasirana zimene zija. Padzabweranso wina. Tsopano munthu akabwera pa office paja sikuti office ndi yeyo. Iye wangogwira mpando wa office. Sitilembekeza munthuyo. Chifukwa ndi munthu nzathu. Ulemu wake timapatsana wamalire chifukwa ndife anthu, ulemu wa munthu. Koma akalowa mu office muja iyeyo timampatsa ulemu chifukwa cha mpando uja, timapereka ulemu ku mpando osati kwa iyeyo. Ayi, chifukwa nayenso ni munthu amalakwitsa. Ayi ndithu ndakamba fundo ziwiri zimenezi, tiye ndipange choyamba Malawi. Let's change government. When we're saying changing government, sitingokamba kusintha president eka, tisinthe structure ya government. Kuti ndikuwuzeni kunena kuti ambiri akamalowa pa president sadziwa kuti kodi kuli chani mu dzina la president. Kuti akakhala pa mpando uja chimafika ndi chani. Pamakhala ma demand ena ochoka ma president ena akunja. Mabungwe akulu IMF, World Bank, chani amakhala ayika ma demand awo pa iweyo. Ukakhala usiwa ulimba mtima, ukudzitengera zinthuzi pangongo, umapezeka kuti chilichonse ungopanga bawo, chilichonse ungogwadira mantha kuti kodi ndikangopanga chisankho ichichi. Ma president anzeru amene akhala ku Malawi, Bingu wa Mutharika, akhala ku Africa kuja Magufuli, tikambeza Muammar Gaddafi, tikambeza Kwame Nkrumah, tikambeza ina aliyense amanabwera ndi nzeru zochuluka, nzeru zabwino za dziko lake za Africa. Ali kuti chinachitika cha ndika moyo komweko kabwereso Malawi, wina akangokamba kusa nzeru, akangokamba sa nzeru pang'ono uyu njateni mmange. Akulu ngati mundi fundo zosiyana zosempharani munthu yo doesn't mean kuti munthu yo walakwitsa. Munthu yonse naye ndi maufulu ake upanga protect citizenry yake as a citizen of Malawi. Please tende kwanza Malawi watsopano okomera tonse. Have a blessed day. Malawi, Camera.